Kardom kat news long pen adaba birta thanbang nili junality mungpi non birtang ton pen arjuik tha Karbi lo charli jutanga terang KLJ atum pen patipi ponsi chitini bhaing koira truck ada porphai ner ke prachitim apor malong pen KLJ maipu singjati so pen lama ingthur ponsi ingdeng pli online or Karbi anglong inter college Karbi cultural kachipate pangcheng pontanglo Ingdeng pli online or Karbi anglong inter college Karbi cultural kachipate ke pechun pon pe media bhan Karbi anglong autonomous councils EM Ratan Teron pen kangpu pon along cases maipu Chandra Singh Kro KC maipu thang Singh Timong lapen RD ke do ke theki dinge tum chitong dun pen risoi jangatuma phan aning pathe dun si maya dipidon COVID-19 na kiso abura jok aningkan wangason ko anma alilalon pen katalon nang jeep pining ke un edet po la so jok KLJA claim rap pera tum pen chingki chingwai pen online sita jok pusi pini pen pangcheng ponsi nipliana parman Karbi anglong college ki doan arisoi jangatum amethang video chi record pen KLJA group along nang pale melo Kangkrung kang sayatum langpon poputa singja tisopen pachini katipate lun angkung tinalong minute pliplian apor sitami pethik pondo lason si bor et sopinso lunsi ke plang sopinso monsera ki hir sopinso bong ke plang sopinso Henry bong sopinso hemphu ke plang sopinso osu ke pedok soarlo osu ke pekan soarlo tua e soarlo bong oi soarlo sopinso mirdong prakso angkung lake angkung tinalong minute ke thom thom lason si kumli eng sopinso kumdeng dong sopinso pongsi sopinso atumaphan pathik pon loputa pachini ponthu Aningkan wangason si pining le thotta hamren along ingdeng inkoraner kep Jonel Karbi Youth Festival alila cham pen katalon jia phan chitini phai inkora truck arni hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited asa hemalong tirika mamai kiseng pona birda pherang ke hundor kropen birta nang pale Sarmohon Singh terang mai phu cases hamren hawara mai pen mai chipahem ponsi mayalong yebrup Singh teron chitong dun mayalong Richardson Hanse Border Board Chairman Birenti So Chairman Hamren Municipal Board Het Singh Rongpar Vice Chairman Hamren Municipal Board Joying T Maipu Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited Pendanglok Ongdung Jutang Kachinghon Aratatum Chitong Dun Rat Chikroy Sar Pen Pining Ingdeng Inkoidaner Kep Jet KYF Hamren Hawaramai Pen Hamren Habe Mini Stadium along si Katalon Pon Jiapan Perai Pon Pining Abangki Det Long Riatumon Me Parpedet Ajok Pre Nipay Inkoira Kitom Arni Pen Nipay Inkoira Pre Ansi Talon Pon Chot Popusi Ajo Arni Hot Pon Sayang deng ke pechun jiapan tirikam amai seng ponsi mai pui em rup sing terona phansi rat chikroy sar pen ingwai pon chunbang sar chatra patora phansi ingwai pon lola pen katu kawe bang krip ho pharman bang pual phan ingwai ponsi tirikam amai keseng pachun pon mayalong em rup sing teron pen cases hamren zonal committee ki parlo aterang don sidami kachetong dun thaijia phan kachoningri padapon Sen Maharder and Supplier Association atumpen chitini bhaing koira truck ani methang sai hemalong phirangkia mai kipedopon Sen Maharder and Supplier Association atumpen kedam tang aningkan ad hoc committee padoponsi mai pu arpu kangjang terangapan arpu peklo lapen puthot Sen Maharder and Supplier Association ke pathir thip jiapan extending committee pedoponsi Leon Inglengapan Sen Maharder and Supplier Association amai pu pekpon lopusi methang sai hemalong Pirangkia mai kipet pona hut pirangkia temapan pachini do. Komiti a presiden pen arpu ciolo a penon ako puthot ni tum nakso mai long masi akimia presiden ni tum ini ingwai ponsi pu sar leoning leng fansi ni tum Sen Maharder and Supplier Association full committee permanent committee a presiden ingwai ponsi full president committee Presiden ingwai ponsi pininang tumangno press tumangno nitum tamthi thewet sita kado we rat pachini phanang tumang wangtulo Korkanti MSC constituency ki parlo langlok so hawar aratatum kidam tang arni pen akele towar ke no parpika jok ka chelenga phan piniani anta kisung ga chak nanga berta pherangke rastam tok bipen nonjong kat news sa hamalong berta nang pale Tangarni langlok so hawar aratatum Congress aphan ning chithepen vote pilo lapen pehailo sitame thangnat langlok so hawar arat akisunga puthak kaching thura sai mo jasemet pen kachelenga tor anta
nang salam pipe pusirat atum aning kiduk pen ning jerinti non BJP sarkar mate parivartan asarkar aphan langlok so arat atum ning chithepen local MSC lapen MLA atum aphan chirap to dunsi ongdung avot pipen pehailo sitami non puanta langlok so arat akisung along piniani anta nang kilang ledet ajok ning duklo putarat atum pe ningje lasinon ke wang jiar ni pen ke madwara charya song le wang sitami tuar jong si nang pithek the pulote vote ke pithek thelo langlok so hawar aratum non ke sung thek tik angdeng sidolo gari motor ke pedam ke aphia lamlo ikeng pen ke damanta damun i putsi hawar aratum pe ningje Borjan constituency ki parlo Langkik polling station angkang bonglong terang lokpuk kiling mentiso lapen langroi so rong pli arong aratatum chitini paing kora phoarni tor kasalam thurjok Borpathar Road Division angkang Hidipi Bazar pen Gotham Bastian kilometer krisi ajak kiding surihini rakrit troxy cranial cap aningkana pharman kapanong pon ningkan ki thom ki chok positami nonanta labang so tuar patang tekthedet la so tuar patanga sonte rong ner cap susia rong aratatum kacheleng pen chenglok pinangana ki sungpen jokji kidam tang surihini rak cranial cap aningkan Arkoya Chiklo ni Bhai Pli Arning Karbing Autonomous Council CEM Amethang Amat Wang Pen Long E Nang Somlo Rong Pli Susea Rong Arada Tumta Mesen Kacheleng Atawar Do Popura Jihok Rintilo Bosdame Jihok Naklo Lasi Prapchin Pet Tuwar Nang Salam Pinon Anke Ni Tumta BJP Along Si Dower Poputa Hadak Arong Amekar Mohori Be Pen Perangke Ang Noning Jedut Ang Pada Alang Litumpen Kaningje Pontuke Nonamad Nang Kasalam Thek Ponlong le pulote erset prungset kachesong padoji puta hadak arada tumpen ningje pontu ada babirda mangkela pons kang ton pegla dumi thakme kurwang thu